Tere tulemast tagasi uute Detektiividesse. Kõigepealt tahaksin vabandada, et eile ei tulnud, sest ma ei tea, ei olnud tuju teha väga. Ja siis teen täna kaks tükki, et nagu vabandan. Ja nüüd enne kui me kogu selle osa juurde lähme, siis näete, et selle chesti sisu on muutunud. Ja see on selle pärast, noh, asja on juurde tund. Ja nagu on sellepärast, et kui ma kõiki neid asju siin liigutasin ja korjasin asjad üle, siis mul see inventori täis. Ja siis ma hakkasin siit asju viskama siia, mis kustutas need asjad ära. Ja siis ma ei pannud seda tähele ja siis kõik see chest jäi nagu palju tühjemaks. Ja ma võtsin selle chesti siis on nagu 10. osa järgi. Siis seal ma sain ka aru. Järsku ma võtsin, et mul oli teemandeid ja mul oli safiiri ja mul oli palju teisi asju. Ja siis ma hakkasin enda videosi vaatama ja siis ma nägin, kus oli probleem. Aga nüüd selles osas, noh, ma küsin jälle paar vennakast, et mida teha. Et üks asja, mis me teeme, on ekstraktor. Ja teine asi on talis, vaat see. Et selline asja, et sellega pidavad sama asju parandada. Aga oli vaja chemical chestist. Ja oi, teeme nagu nii veel chesti juurde. Nii et pigem teeme ühe suure. Ma ei mäletagi, mida see vajas. Ei olegi kõige hullem. Nii. Aga teeme siis ennem ekstraktori. Ekstraktorit läheb vaja sellepärast, et nagu kui sa muidu selle kui sa muidu selle ühe sticky resin võtad ja paned furnace, siis sa saad ühe raberi. Aga kui seda smeltida ekstraktoris, siis saab ühest kolm raberit, mis on nagu suht suur profit. Aga nii. Tree tapid. Mul jääb raudselt puitu jälle väheks. Jep. Neid tehti mingi nii vist. Oi! Neid oli 4 tükki vaja. Ja millalgi järgmisel nädalal tuleb video koos Eeroga jälle, sest ta tahab. Refined iron. Ainult kahte on veel vaja, tõsiselt. Mõtsin praegu ironit. Nii. Küpse! Mul on kahte ainult vaja. Ai uff, mingi elektroonik sirkutit oli ka vaja. Jälle kopper kaablit. Mul vist on isegi. Okei, teeme siis neid, kuni see küpseb. Ja meil on tulevikus palju raberit vaja. Nii et jah. Ma ei ole tekitit nii kaua mänginud, ma ei mäleta, kas see oli õige. Oh, oli. Ki. Nii. Oh, kas mul on redstone? Jah, on küll. Nii. Aga teeme siis selle. Kas ma saan seda üles võtta? Yes. Nii, et rest on. Opa, opa. See keskele vist. Nii. Nüüd on machine blocki vaja. Oota. Okei, üks saab veel. Nii. Machine block. Nii. Nii, ekstraktor. Nii. Kun tulid?
hakkab pihta. Ma ei viitsigi üldse mõeldagi, mille oma see on. Ja nii, et ma siis demonstreerin. Kõigepealt vaatame, kas ma olen sellest õigesti aru saanud. Ei ole. Nii et, jah, ma tulen jälle kohe tagasi. Okei, vabandan enda lolluse pärast. Siia peab panema midagi, mis sisaldab elektrit. Ehk siis patarei, mis mul oli juba olemas. Ei, see on furnace. Näiteks see siia. Ja siis läheb kaua aega. Oh, ma võin. Okei, teeme siis uue generaatori. Pole üldse nii hullu. Palun, et mul oleks patareid veel. Okei, ei ole. Ei vitsi teha ka. Nagu nägu. Kus ma juba kolm rubberit sain? No. Nägite, jah? Et see annab meile päris palju juurde. Aga nii, nüüd teeme talisman. Kas mul on paberit? Või siis sugar cane'igi? Ei ole. Okei, seal on. Ai. Fucking vihmine. Ma tean, oot, mingi vend mainis. Ma ei viitsi praegu nime meelde tuletada. Problem haters. Mis te nüüd ütlete? Oo, mida see kasutab? Koal vist. Ma ei tea, mida see kasutab. Ja pluss jää peal saab kiiresti joosta. Nii et jah. Aga nii, paneme siis liiva. Mida asja? Nagu... Okei. Nii. Meil läheb kolme vaja, eks ju. Ta on mul siin ümber veel või? Ei olegi. Ma tulen tagasi siis, kui need on kasvanud, sest ma ei viitsi oodata siin. Nii, okei, ja just kasvasid. Vihm läks ka üle, väga hea asi. Nii. Nii. Mul ei stringi ka. Oi, string on olemas. Ekstraktor. Ei, mitte ekstraktor. Talis. Nii. Charcoali. Muidugi mul ei ole ju. Täiesti haige, miks on nii vaja, miks on nii palju puitu vaja, näe? Oh, kas ma mingi silver äksi saan teha või? Jah. Okei, sellest. Issand jummal, miks on vaja nii? Teadsin. Nii. Ja nüüd ma tulen uuesti tagasi, siis kui on korralikult puitu. Nii et jah, just võtsin mingi... Jah, et siin oli kõik. Oli mets enne. Ja nüüd mul on stack looge. Loodan, et sellest jätkub. Nii. Nüüd me pidime seda põletama.
Nii palju. Jah, nii. Nii, charko oleks ju, siis on vaja koblit. Mul meeldib, kuidas see on siin. Ei saa sisse. Päris hea, nii. Aga täiesti aegi kui pindasegi. Nii. Nii, ironit. Come on, mul oli. Ah, oi. Ironit ja redstone. Ja, nii. Ja siis kolmas oli vist selle teemandiga. Ja see on charcoal või? Okei. Ma ei tea, miks me seda tegin. Kõik üle nüüd paneme uutesse teemanditesse. Nii. See sinna. Nii. Nii. Nüüd kui mul see olemas on, ma ei tea, kuidas seda kasutada. See oli alchemical chestiga midagi. Alchemical. Nii, okei, kaks stone'i. Teeme siis juba 8, et mitte kuoli raisata. Raudselt mul on kuskil. Oh, ei olegi. Nii, üks. Siis läks. Ma ei tea, kas mul on juba chest. Okei, ei ole. Ikka peab üks puudu jääma. Muidugi. Ma ei tea, kas mul on kõik olemas. Aga vaatame, kas mul on kõik olemas peale. Stone'i. Nii see käisid iron ingotideks. Nii. Üks tia. Ja stone. Nii. Kaks stone'i tia keskele. See sinna. Just siia. Nii. Siia. Nii, ja siis oli vist. See oli mingi nii vist. Kuidagi. Ma ei tea. Aga nagu mingi pähe pean selle panema enda. Ma ei tea, kuidas seda kasutada. Kuidagi oli, et panid mingi sinna. Ja nüüd Jaan mõistab. Ja nüüd see tasapisi parandab neid. Okei. Päris hea. Noh, paneme siis selle juba. See parandab kõiki koos. Valmis ruubi pikeks. Päris hea. Rubber. Nii. Mida meil veel vaja läheb? Nagu ma ei tea veel, mida teha, et näiteks te võite kommentaaridesse kirjutada. Näiteks, et tee seda, sa aitab sul seda teha ja nii. Ma tean, et mingi jetpack on ka olemas, saad lennata. Jetpack. Ma ei tea, mis vahet neil on.
Näitä mulle! Se see. Ja vastake mingi pipesid. Oi! Oh! Batbox oli leba teha. Jap, ainult siis on vaja generatorit ja... Ja Batbox aitas neid trille laadida ja... Ah, praegu valmis. Come on, mine! No ma ei tea, ma arvan, et lõpetan siin. Panen selle vist suht koha uploadima. Nii et ma jõuaks teise ka ära teha. Ja nii siis. Ja, nüüd te teate, mis tuleb. Like, sub ja komment. Ja tšauki!